Dama y caballeronan, directiva di Sindicato di Aduana, na e directornan di e Cuerpo di Aduana, na cada un di boso, mi kier a cuminsa pa bisa boso pabien ainda cu boso dia cu awe nos ta celebra un gran dia y nos ta hopi agradecido pa tur locual e Cuerpo di Aduana ta haci. E tema di e aña aki di e Organisacion Internacional di Aduana ta comunicacion. Comparti informacion pa miho cooperacion. Comparti informacion cu otro organisacionnan di aduana, ku nos klientenan, ku departamentonan di gobièrnu i instansianan i ku komunidat en general. Mi ta kontento di por anunsiá tambe ku manera kos ta bayendo awor aki, e Asycuda World lo por wòrdu kuminsá implementá entrante e promé siman di febrüari i mi ke felisitá Tambe tur esnan ku ta i tabata envolví den esaki. Manera menshoná kaba e proseso aki di un Asycuda World ta un proseso hopi importante i mi ta kere tambe ku e ta e promé parti físiko ku boso tur lo wak di e separashon entre duana i belasting i e ta asina un proseso asina importante i atrobe ora bo wak tambe e programa akinan e mi ta kere ku e ta algo ku hopi otro departamento i tambe departamento di belasting lo ta lo tin envidia pa wak ku boso kasi of ya kaba ta kanando dilanti den den esaki. Mi kier a gradisí boso tur pa boso esfuersonan. Danki na tur esnan ku ta trahando duro pa realisá e kambionan ku ta nesesario, e kambionan ku nos ta papia riba dje. Na mi kolega Minister Mike de Meza ku a hasi e preparashonnan nesesario pa e kambionan ku nos ta implementando awe ta posibel i mi kier a felisitá boso un biaha mas riba boso dia, ku nos por nos Kreador por bendishoná kada un di boso, boso famianan i nos pueblo Arubano den su totalidat. Masha danki.